Live! Are you ready Jérôme? Aha. Bananne Jupp. Yeah. Video chat? Okay. Well, Da fänke mer un. Hey, et ass tatsächlech een do! No longer listless, Wahnsinn! An d'Michèle ass och do, wow! Samschdes owes! Sinn e bëssen iwwerrascht, he? Et ass esou schéint Wieder dobaussen an där kommt awer hei de Videochat mam Jérôme kucken, dat ass super léif. Net nëmme kucken, hè, der kënnt jo och matmaachen an den Toun geet och. Interagéieren, dat ass eben wat esou flott ass um Videochat, och wann et just iwwer Chat geet an Dir elo net hei bei mir live dobäi sidd am Studio via Video. Dat geet zwar och, mee iergendswéi hunn ech den Trick nach net eraus. Maan ech d'Kamera mol un. Een, zwee, dräi, uppla, hei sinn ech. Voilà. An elo hunn ech schonn erëm vergiess den Dag ze kucken. Also haut ass de 27. Juni, et ass e Samschden, 9 Auer. An et war e wonnerschéinen Dag, schéint Wieder, gutt waarm, net ze waarm muss ech soen. Ech hoffe bei iech ass och alles an der Rei dobaussen am Youtube Land an dir hat och e gemitterlechen Dag, net ze vill Stress. Scho 6 Leit déi kucken, dat gëtt jo ëmmer besser. Den Tigran ass do! Moien Tigran. Maja, dann proposéieren ech datt mer lues ufänken. Moie Gisèle, moie Mola. An zwar kuckt iech wann ech gleeft d'Foto gutt un. Wou si mer dës Kéier? Wou si mer haut? Kennt Dir déi Plaz? Wéi heescht dës Uertschaft? Wat fir e Land ass dat? Wat gesitt Der op dëser Foto? Waart Dir vläit schonn eng Kéier do? Moie Sarah, alles an der Rei? Jo, bësse stresseg, well ech ginn éierlech zou, ech hunn déi Lektioun haut net esou richteg preparéiert, also de Videochat. Dat heescht, ech hu gëschter eppes gemaach an ech hunn de Moien eppes gemaach a lo den Owend ass alles esou séier gaangen. Ech hoffen, et klappt alles. Ah, den Alexandre ass och do, Larsol ass och do. D'Michèle freet Mediterranean Coast, jo. Ech mengen dat kann ee soen. D'Gisèle freet Sardinien. Nee Gisèle, dat ass net Sardinien. Monaco, Michèle? Nee, do ware mer schonn. Do ware mer. Dat ass awer net wäit ewech vu Monaco. An d'Katja ass do. Moie Katja, Samschdes owes. Ja, du wëlls och mat hei an déi schéin Géigend do reesen. Malta? freet d'No Longer Listless. Nee, et ass net Malta. Den Alexandre freet, Bass du zu Marseille? Nee, et ass net Marseille. Net wäit ewech. Hahaha. Bravo Katja! Jet Set Society! Wow! Jo, d'Katja huet Recht, Alexandre freet och elo, mee d'Katja huet gewonnen. Mir sinn haut zu Saint-Tropez! A Südfrankräich. Du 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 Saint-Tropez. Bravo Katja, bravo. Respekt. Ech war op Unsplash, ech hunn lauter Stéchwierder agetippt an du hunn ech déi Foto do gesinn an ech, wow, dat do ass awer schéin. A wou ass dat dann? An Saint-Tropez. War schonn ee vun iech eng Kéier zu Saint-Tropez? Ech mengen ech war nach ni do. Ech mengen net. Ja. Welcome to Saint-Tropez, ja. Ja, äh, war Dir schonn eng Kéier do? War ee vun Iech schonn eng Kéier zu Saint-Tropez? Den äh, Stéphane, deen ass elo den Owend net hei, mee ech mengen, hien ass jo zu Saint-Tropez äh, grouss ginn. An him huet et do net gefall. Hie war léiwer äh, dann an der Schwäiz an dono zu Lëtzebuerg. D'Katja seet, nee, ech war zu Nizza. Ah, dat ass jo och net wäit ewech. Awer Michèle schreift, jo, viru laanger Zäit, mat Z, net Säit, viru laanger Zäit. An wat gesitt der op där Foto hei? Do, wat ass dat? An wat ass dat? An dat hei, wat ass dat? A virun allem hei, wat ass dat? Wéi nennt een dat alles op Lëtzebuergesch? Hey Olga Superstar, wéi geet et? Jo, wéi nennt een déi Wierder? Yachten, stëmmt, dat sinn Yachten. An dat Ganzt géing ech soen, dat ass en Hafen. An dann hei hannendrun, dat sinn keng Haiser, ech géing vläicht, ech war nach ni do, Gebaier, jo, Gebaier, warscheinlech Appartementshaiser, Restauranten héchstwarscheinlech, Promenade. An do hannendrun, dat sinn dann d'Haiser, wou d'Leit wunnengen, wunnen, jo. Wolleken, Katja, ass ëmmer gutt. Bierger, dat hei ass da wuel d'Mëttelmier, huelen ech un. Schiefer, Schëffer, Schëffer, Katja, Schëffer, net Schiefer, Schëffer. Alexandre, jo, do ass déi sozial Wunneng ofhängeg vun der Gréisst vun denger Yacht. Clever Remarque. E Bësch, Waasser. Moie Roberto. Olga, alles ass super. Olga, waars du schonn eng Kéier zu Saint-Tropez? E gudden Dessert, en Nodësch, nee mir soen normalerweis en Dessert, fir ze recommandéieren, La Tropézienne. Ok, ech weess elo net genee wat dat ass, mee egal. Dann kucke mer eis emol kuerz un, wat se dozou op Wikipedia soen zu Saint-Tropez. An hei si mer zu Saint-Tropez a kucke mol, ech hoffen et klappt, eng kleng Iwwerraschung. Wow, Kucku! Ech hunn e grénge Verheil. Gréng Zonen, jo dat passt jo dann. Also hei ass de Wikipedia-Artikel aus dem lëtzebuergesche Wikipedia. Wie wëll liesen? Ech liesen. Saint-Tropez op Arpitanesch, Saint-Tropez, op Okzitanesch Saint-Tropez, Saint-Tropez oder wéi och ëmmer, ass eng franséisch Uertschaft a Gemeng un der Côte d'Azur. Land, Frankräich, Regioun, Departement Var, Var, wat steet do? Si hu all eng Nummer. 83 ass e franséischt Departement an der Regioun Provence-Alpes-Côte d'Azur. Den Numm kënnt vum Floss Var, deen awer zanter dem Joer 1859 net méi am Departement läit. Jo, Katja, un der Côte d'Azur ass eng Gemeng op der Côte d'Azur. Ech géing och éischter soen un der Côte d'Azur, op der Côte d'Azur. Ass eng franséisch Uertschaft oder Gemeng op der Côte d'Azur, un der Côte d'Azur. Si läit un der Côte. Se läit, jo, dat ass net ëmmer logesch, he. Wier dat falsch? Ass eng franséisch Uertschaft oder Gemeng op der Côte d'Azur? Weess och net firwat, mee ech géing éischter un der Côte d'Azur soen. Tropézienne schreift d'Sarah sinn och Sandalen. Kuckeswäertes, jo, kuckt och Sights to see, richteg. Mee et ass un der, also dat ass sécher un der, well et ass eng Positioun Dativ. De Postcode, de Gemengecode, d'Koordinaten, d'Fläch an d'Bevëlkerung. D'Bevëlkerung ass elo net esou grouss, 5.635 Awunner 2005. Dat ass jo méi kleng wéi Schëffleng. Kuckeswäertes Literatur, Fotoalbum vu Saint-Tropez, kuckt och um Spaweck. Kuckeswäertes, wonnerbar Plage, Saint-Maxime, eng Uertschaft nobäi, Ramatuelle, wat ass Ramatuelle? Hm, ass eng franséisch Gemeng, déi am Departement vum Var an an der Région Provence-Côte läit. Si läit op. Da ginn ech emol kucken. Ramatuelle. Si läit op enger mëttler Héicht vun 146 Meter, eng ronn 7 Kilometer südlech vu Saint-Tropez. Jo. Boah, schéin. Eegent Wierk, En bateau vun 2010. Gi schéi Plazen, hä? Mä jo. Ramatuelle. Op der Kopp bei Saint-Tropez, also uewen en haut an d'Wäikellerei. An hei hu mer e puer schéi Fotoen vum Ernmuhl 2008, Saint-Tropez. Ja. Kritt der keng Loscht an d'Vakanz ze fueren? Ah ja, dat, dat, dat war och ëmmer äh, zu Montpellier, déi, déi enk Stroossen. Dat, dat fënnt een hei zu Lëtzebuerg net esou. Dat ass typesch äh, fir de Süden. An dann déi Hëtzt. Ah jo. Ja. Dat ass da wahrscheinlech äh, äh, ja, dat ass dann äh, dat ech huelen un, dass dat do deen Eck dann ass, hein. Also loosse mer mol eng Kéier kucken do de Feil an dann deen, deen doten Eck do. Dat, dat schéint do op der Foto ze sinn. Ee Momentchen, ech ginn dann erëm zeréck. Jo, dat, dat schéint do deen do. Ah nee, dat ass e falsche. Äh, da muss ech de Feil jo huelen. Feil, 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 Feil. Äh, dat schéint deen, deen doten Eck ze sinn, jo. Sou. Ass erëm alles richteg. Jo, vill schéi Plazen, Touristen. Äh, voilà, 2006 war dat do. Do gouf et nach kee Corona, näischt. Hu mer nach eng Foto vum Paul Signac. Okay. Äh, nach eng Foto. D'Kierch vu Sa-, ah, déi hunn och eng Kierch. Ech hat gemengt, déi géingen ëmmer nëmme Party maachen. Wow. Ah, dat ass Ramatuelle. Oh, déi Foto ass awer net gutt. Schued. Vue op Saint-Tropez. Bon, also do gesitt der schéi Saachen zu Saint-Tropez. Dann weisen ech Iech de franséischen Artikel iwwer Saint-Tropez. Deen ass, ech gi mol bis kuerz eraus, deen ass awer e bësselche méi impressionant wéi elo dee lëtzebuergeschen. De lëtzebuergeschen ass e bësse kleng, muss ech soen. Awer dee franséischen, deen huet super vill Detailer. Déi mer awer elo net all liesen natierlech. Ass jo och op Franséisch. Elo sinn se nëmme méi 4.352 2017. Ass erofgaangen. Wat ass geschitt? En diminution. Wat ass geschitt? Bon, an hei ass d'Kaart, hei gesitt der Saint-Tropez. A Montpellier, dat läit éischter hei. A mär sinn hei. Alles falsch. Alexandre, D'Präisser si sou héich, datt esouguer de Floss Var decidéiert huet, net méi do ze wunnen. Net schlecht. Larsol, Immens schéin. Sarah, Jo, Montpellier ass ganz fantastesch. An d'Katja, de Gendarme vu Saint-Tropez. Katja, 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 yes, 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 kennst du de Louis de Funès? Ass deen a Pole bekannt? Oh! Bon, an si hunn Tonnen, Culte catholique, culte protestant, autres cultes, ah sou. Le Port, awer si hu virun allem hei do Personnalités liées à la commune. Ween huet dann alles do eng Wunneng? Hä? Dat ass jo interessant. Bon, Bernard Arnault, Milliardaire français, Milliardaire belge, oh, deen ass awer schonn dout. De Mohamed El Fayed, jo, wie kennt hien net? De Mohamed El Fayed do, dat säi Fils, hein, dat ass de President vum Hotel Ritz, a säi Fils, deen ass dach mam Lady Diana an deem Accident gestuerwen. Stéphane Courbit seet mer elo näischt. Tatiana Elzin, ah, dem Boris Elzin seng säi Meedchen. Oh, formidabel, de Roman Abramovich natierlech. Hien ass iwwerall. Milliardär Russ. Vincent Bolloré, kennen ech net. Eddy Mitchell, ah, Superstar. C'était la dernière séance, c'était la dernière séquence. De Bernard, jo, Bernard Tapie, natierlech, wie kennt hien net? François Pinault, fondateur des sociétés Artémis et Kering, interessant. Gérard Mulliez, Milliardaire français, an de Jean-Louis Borloo, homme politique français. Voilà, déi sinn dann ëmmer do gewiescht an déi haten eng flott Zäit. Hei sinn nach aner bekannt Leit, Artisten, Fransousen, Auslänner, den Johnny Hallyday, hein, deen hat eng eng Villa, Lorada, déi hat hie gebaut do zu Ramatuelle. De Jean-Paul Sartre, tiens, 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 de Boris Vian, Je suis snob. D'Madame Sagan. D'Colette. Also lauter dichteg Leit, mee jo, ah voilà, ech associéiere virun allem Saint-Tropez mat dem Brigitte Bardot. An jo, hei ass de Louis de Funès. Ech weess ni, ob ee Louis de Funès oder Louis de Funès seet. Louis de Funès. An de Michel Galabru an de Jean Lefebvre an d'Geneviève Grad, déi hunn all eng Zäit dann zu Saint-Tropez och gewunnt, well se hu jo do de Film gedréint, hein, Les Gendarmes, wéi heescht de scho, Gendarmes de Saint-Tropez, voilà, hei steet et. Maja, an eng aner Persoun, déi ech mat Saint-Tropez verbannen, ass natierlech hei ganz kloer de super mega giganteschen Diamantestar Johnny Hallyday, hei mam Eddy Mitchell an de Carlos an den Eddy Mitchell. Dat waren natierlech dann super Zäiten, déi si do zu Saint-Tropez gefeiert hunn. Voilà, mee alles. Den Eddy Mitchell, dee lieft awer nach, jo. Do you, do you, do you Saint-Tropez? Do you, do you, do you Saint-Tropez? Voilà. Wonnerbar, Saint-Tropez, ween hätt dat geduet? Jo, wat schreift der mer da Schéins? Gendarme vu Saint-Tropez. No Beverly Hills hunn ech méi intelligent a méi witzeg Filmer gekuckt. Aha, du hues fir d'éischt Shannen Doherty gekuckt an dono de Louis de Funès. Ok. Sarah, de Funès, du muss s ausschwätzen. Louis de Funès also. Ech traue mech net méi. Am Franséischen, et weess een ni. Le jus de Louis, Louis de Funès? Nee, le jus de Louis de Funès. Voici le jus de Louis. Voici le jus pour Monsieur Louis de Funès. An deem Fall kanns du leider net de Geck mat de Fransouse man. E prononcéiert en S a Louis de Funès. Dach, bei Louis gëtt en net ausgeschwat. Louis de Funès. Excellent. An der Zäit vum Louis de Funès huet een all d'Buschtawen op Franséisch ausgeschwat. Dat ass e spueneschen Numm. An d'Sarah schreift, D'Mamm vum Carlos war d'Madame Dolto. Dolto, dat seet mer elo näischt. De Carlos, dat war jo och Superstar. Oasis, Oasis, c'est bon, c'est bon! Nee, also ech hat ëmmer, dofir sinn ech warscheinlech och a Frankräich gaangen, ech duecht, déi maachen nonstop Party do, et ass nëmme gutt Laun, do ass alles fantastesch. Voilà, hei ass d'Madame Dolto, Pédiatre et psychanalyste française, jo. Famille an jo, do sinn hir Kanner, de Carlos. De Carlos, hee wor och vill bei de Grosses Têtes, ëmmer gutt drop. Jo. Oh mei, ass dat schonn 12 Joer hier, dass de Carlos gestuerwen ass? Oh, dat ass traureg. Le tirle, tireli, pon, papayou, big bisou. Also, dat ass, dat ass Chef d'oeuvre, Chef d'oeuvre, kann ech nëmme soen. Merci, merci. Bon, dat war da mäi klengen Ausfluch op Saint-Tropez. Moar gi mer dann enzwousch anescht. Jo, den Antoine, deen ass och witzeg. Also Frankräich huet e puer ganz interessant Leit an déi hu mer, also du mengs et wier alles Party, et wier alles super, et wier alles schéin, mee et ass och ganz, ganz vill Fassad, hein. Dat ass de Clip mat der Laura Da, déi Wunneng, déi den, enfin, kënnt der jo kucken, ass déi Wunneng, déi den Johnny Hallyday do gebaut huet. Mee dat do war, wéi den Johnny Hallyday gestuerwen ass, jo leider, deen ass jo och elo schonn eng Zäitchen dout. Bon, an dann hunn ech fir iech haut erëm en, wéi nennt een dat, en Billerexercice fabrizéiert. An ech hoffen, dass dat elo klappt an dass der mer dann är Äntwerten hei an de Videochat schreift. Awer wann ech gleeft, schreift och den en Artikel an en Adjektiv dobäi. Also schreift elo net just eent Auto, hein, dat ass ze einfach. Schreift d'Nummer eent an da schreift der e schéinen Auto. Da gesinn ech, dass der och d'Adjektiver beherrscht, wéi nennt een dat, dass Der och mat den Adjektiver eens gitt, hein, que vous savez utiliser les adjectifs, so you use, you know how to use the adjectives an den Artikel eben och. Der kënnt natierlech soen, e schéinen Auto, Der kënnt awer och soen, de schéinen Auto, dat ass egal, oder dëse schéinen Auto, dat ass egal, mee net just Auto. An als Adjektiv kënnt der dobäi setzen, wat der wëllt, mee passt eben op, ob et männlech, weiblech, sächlech ass, Singulier oder Pluriel. An et ass elo keen Dativ. An dës Kéier ass et net thematesch, et ass e Bild mat verschiddene Biller, et ass e Billermix. Put it in the mix. Jo. An da maan ech hei, maan ech emol un. Ech kucke mol, ob dat da funktionéiert. Do you, do you, do you Saint-Tropez? Mee et huet awer elo kee vun Äech mer eppes iwwer Saint-Tropez gesot. Där waart nach ni do. Sidd der net esou, ass dat. Net méi in, Saint-Tropez? Ass dat elo net méi esou flott oder wéi ass den Image vu Saint-Tropez a Frankräich? Ech huelen un, datt et do gutt deier ass, mee dat ass normal. Wat schéin ass, dat ass deier. Ce qui est cher est, ce qui est beau est cher. Beauty has a price. Dat do kanns näischt maachen. Jo, da ginn ech Iech elo d'Bild sichen. Hei ass d'Bild. Ass et schéi grouss? Jo, et ass grouss genuch, dat misst esou klappen. An da probéieren ech hei nach en Trick, deen ech och elo dann mol eng Kéier, si mol gespaant, ob dat klappt. Saint-Tropez. Sou, jo, also hei ass d'Foto. Kënnt der wann ech gleeft da Saachen dobäi schreiwen. Ongedréint, wat heescht ongedréint? Saint-Tropez ass ganz flott. Ech huelen un, dass et ganz flott ass. Maja, kënnt der mer da elo wann ech gleeft déi Biller do kommentéieren? An hei ass en neien Trick, deen ech erausfonnt hunn. Kuck mol wat ech hei ka maachen. Pass elo mol op. Wat gesitt der hei? Wee! Ech kann e Strich molen. Wee! Wat ass dat do? Äh? Ass dat net fantastesch? Do you, do you want Jo, Tigran. Jo, Katja, maach och en Adjektiv dobäi. Dat ass besser mat engem Adjektiv. Da gesinn ech, dass der dat och kënnt. Ja, Michèle, sou ass richteg. Eng Auer. Ja, Tigran, d'Adjektiv, vergiess d'Adjektiv net. Jo, do sinn awer e puer Feeler, he? Ech mengen d'Ziffere si schéi grouss, he? D'Ziffere si vläicht e bëssen ze grouss. Ech sinn, ech, op alle Fall gesäit ee se. Nee, Katja, dat ass keng bëlleg. Déi ass deier. Also ech sinn awer esou happy, dass ech elo hei Männecher ka molen. Wow. Wow. Du, du, du. Kuck mol do. Wat Saachen awer hautdesdaags. Wat een haut net alles am Internet kritt. Eieiei, Michèle, Hiem ass sächlech. Nee, Larsol, Stiwwelen ass Pluriel. Richteg, Alexandre, fir den 8. Sarah, et ass net Kap vun Jérôme, mee vum, vum, masculin. 9, 5, Tigran, e wäisst eppes. Nee, dat ass fir waarm Hëtzt ze maachen, dat schléisst een un de Stroum un. Oh la la, Mola, net en Himment! Hiem! Nee, Nicole, Hiem! Net Weissach! Eieieiei, jo, et ass méi schwéier, wann der musst en Adjektiv dobäi setzen. Do you, do you wanna Saint-Tropez? An hei kann ech och hei eppes molen. Jo. Dat ass guer net esou einfach mat der Maus ze molen. Oh, dat do gesäit elo net grad super aus. Sou, also hu mer, hunn ech Iech elo genuch Zäit ginn? Jo, da kucke mer eis d'Léisung un. An ech hunn déi natierlech och erëm dann mat Ärer Method gemaach, sou wéi Dir gesot hutt. Also lénks, riets. E witzegen Hond! Witzeg, jo, firwat net? Voilà, Conseil fëllt wann ech gleeft aus. Da maan ech grouss. Gesitt der alleguerten, ass et grouss genuch? Also, wat gesäis du op der Foto? Op der Foto, Foto ass weiblech. An den Eent, do hunn ech dann als Choix e flotten Hutt, e laange Kabel, e Läffel aus Metall, e léiwen Hond, e wäisst Hiem, eng bëlleg Box, eng blo Kap, eng deier Auer, eng kleng Heizung a schwaarz Stiwwelen. Passt op, et sinn 10 Wierder, mee et sinn nëmmen 9 Fotoen. Dat ass eng kleng Fal. Also den Eent, dat ass natierlech e léiwen Hond. An do gesitt der e n. Firwat e n? Well et ass männlech. Den Zwee, dat ass eng Kap an dat ass weiblech an dofir eng blo Kap ouni Endung. 3, dat ass eng Auer, hei, an Auer ass weiblech, eng deier Auer, also keng Endung. 4, dat ass Hiem, an Hiem ass sächlech, do kënnt also en T, e wäisst Hiem. 5, dat nenne mer eng Heizung, an hei ass eng kleng Heizung, dat ass weiblech. All déi Wierder op ung hannen, déi si weiblech, eng kleng Heizung. 6, dat ass en Hutt, jo, an ech hu geschriwwen e flotten Hutt. Den Tigran hat geschriwwen e wäissen Hutt, dat geet natierlech och, dat ass kee Problem. 7, Jo, dat sinn déi berüümt Stiwwelen. An dat sinn der zwou, also ass et e Pluriel an dofir kritt et keng speziell Endung. Schwaarz Stiwwelen, no longer listless, a schwaarz kritt zwéin a. 6 ass e Panama, schreift d'Sarah. 8, e grousse Läffel, jo, dat ass richteg. Michèle, e roude Stär, e roude Stär, jo. 8, also dat ass de Läffel, wat hunn ech do geschriwwen? E Läffel aus Metall, jo, oder e grousse Läffel. An zum Schluss de Kabel, an deen ass männlech, dofir hunn ech geschriwwen e laange Kabel. Voilà. Gesitt der et? Ass et schéi grouss genuch? Huet een eng Fro? Wee wëll eng Kéier virliesen? Jo, also ech sinn den Auteur vun deem Exercice an d'Fotoe si vu Google Image oder Images oder wéi och ëmmer een dat nennt. Da liesen ech Iech et eng Kéier vir. Op der Foto gesinn ech, oppassen hei d'Inversioun, he, gesinn ech e léiwen Hond, e n, eng blo Kap, eng deier Auer, e wäisst Hiem, eng kleng Heizung, e flotten Hutt, Schwaarz Stiwwelen, e Läffel aus Metall, e laange Kabel an 10, dat ass alles. Jo. Wat fir e Wuert ass dann dobäi, wat. Ah nee, ech hunn der hei just 9 gemaach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nee, et sinn der awer 10 do. Eng bëlleg Box. Eng bëlleg Box ass net dobäi, un pantalon pas cher, cheap trousers ass net dobäi. Maja, dann hei ënne riets, gesitt der dat, de Knäppchen ënne riets hei, dee gesäit ee bal net um Ecran. Do ënne riets ass de bloe Knäppchen, da klicken ech op deen an dann, tata! Ja! Bravo! Alles richteg! A ween ass da frou? Richteg! D'Banannefamill! Dem Banannejupp seng ganz Famill ass happy! Alles richteg! A wann der elo zum Beispill e Feeler maacht, Dir schreift zum Beispill hei eng bëlleg Box an Dir klickt op de bloe Knäppchen, wat geschitt dann? Jo, da weist en Iech, hey, dat ass rout, dat ass falsch. Sou, eng blo Kap. An hei uewe riets, gesitt Der hei uewe riets, dat ass esou e klenge Quadrat, wann Der do drop klickt, da gëtt den Ecran erëm méi kleng. Sou. Dann hu mer dat gemaach. Ech setzen Iech de Link hei an de Videochat, da kënnt der och nach eng Kéier doheem spillen, trainéieren an esou weider. Alexandre, eng glécklech Banann, eng glécklech Banannefamill. Tiptop. An da kënnt meng Fro, Wat haalt Dir vun deem Exercice? Fannt Dir deen Exercice gutt, net gutt? Ass e praktesch? Hëlleft en Iech? Wat kann ech anescht maachen? Wat ass net esou gutt? Ech wollt also, dat ass fir, ech muss zwar éierlech soen, dat ass vill méi einfach fir mech, fir keen themateschen Exercice ze maachen, also an der Kichen, am Buedzëmmer, an der Stuff, mee einfach esou Vokabelen vun iwwerall e bëssen esou ze mixen, ze vermëschen. An dat fannt der wéi gesot alles op exercice.lu. Hei ënne si se, kënnt der se och nach eng Kéier durchspillen an trainéieren. Merci. Huet een eng Fro? Eng interessant Exercice schreift d'Katja. Exercice ass männlech, en. En interessante ten Exercice. E flotten Exercice vum schaarfsichtege Jérôme. War eng gutt Übung. Keng bëlleg Box zu Saint-Tropez. Hey, dat, du mëss d'Associatiounen, dat ass gutt. Jo, an dann als nächst hunn ech Äech, 't ass Samschden, 't ass Weekend, dann hunn ech Äech, 't ass net schlëmm Katja, et ass schwéier, ech weess, männlech, weiblech, sächlech, an dofir hunn ech och hei, fir Iech ze hëllefen, jo wéi geet dat da lo scho méi, ah jo do, Grammaire Index, wann ech hei op grammaire.lu ginn, da gesitt der hei, do you do you Saint-Tropez, do Adjektiv, les adjectifs épithètes. En neien Hond, eng nei Auer, en neit Haus. An dat wier dann en interessanten Exercice. Geet awer och am Dativ, mat engem neien Hond, mat enger, oh do ass e Feeler, zweemol mat, oh do ass nach een, mat enger neier Auer, mat engem neien Haus mech dat verbesseren. Also dat kënnt der ëmmer nees trainéieren. Artikel plus Adjektiv. Olga seet, dat ass praktesch. Merci Olga. Olga, du soos och, hein, dat ass besser mat der Foto lénks riets. Also hunn ech gemaach fir iech, fir ze trainéieren, fir iech ze hëllefen. Dat ass ganz gutt fir d'Artikelen ze benotzen, jo. Dat ass d'Iddi vum Exercice. Maja, dann als nächst, wat wëllt der spillen? D'Sproochespill oder d'Kräizwuerträtselen? D'Sproochespill ass hei. D'Sproochespill oder ass Nummer 2 am Moment. Kräizwuerträtselen. Sot mer Bescheed. Ah, op rtl hat ech haut och nach e flotten Artikel gesinn, dee wollt ech Iech awer och weisen. Fantastesch. Oh, geet erëm an d'Lut. Wat Do you do you Saint-Tropez? Oh, also rtl ass awer esou séier, dat war jo awer eng mega News a lo ass se schonn erëm fort. Do ass d'Sproochespill. Da ginn ech dat awer, wou war dat da, bei Kultur vläicht? Ass schonn alles ewech? Do wonnert mech awer e bëssen. Maja, also d'Sproochespill, Sproochespill, Kräizwuerträtsel, Sproochespill, Sproochespill. Fänke mer u mam, mam Kräizwuerträtsel. Mä ech sinn awer elo ganz paff. Ah, do ass et. Ech wollt Iech dat awer weisen. Dat ass jo fantastesch als Nouvelle. D'Grande-Duchesse erzielt aus dem Buch D'Maus Kätti. Dat ass eis Grande-Duchesse an si liest aus dem Buch D'Maus Kätti vir. Dat ass en neie Kulturkanal, Kuka. Awer jo, dat ass een. Dat ass elo nach net disponibel, souwäit ech weess. Dat kënnt eréischt. À découvrir le 28 juin. Also dat musse mer awer dann och hei zesumme behandelen. Bon, also Kräizwuerträtsel dann. Dat ass super, super schwéier dës Kéier. Ech hunn et net selwer, ech, mer probéiere, vläicht fannt Dir et. Ech hëllefen Iech. An dono maache mer nach d'Sproochespill. Ech hëllefen Iech. Hei ass en Ausdrock, engem e Kuerf ginn, c'est renvoyer un garçon, to send him back, or un prétendant, can also be a girl. Ech hunn him e Kuerf ginn, I sent him away. Get lost, bye bye love, hello loneliness. Webcam. Den éischte Kinnek vun Israel weess ech net, awer hei de Fraenheld, dat weess ech, dat ass e Casanova. An et ass ganz kleng dës Kéier, d'Léisungswuert, do musst der och oppassen, dat ass super kleng. Lëtzebuergesch-Franséisch fir domm, con. Spuenesche Fussballsstadion, Estadio Weess ech net. Ah, Videospill Legend of Zelda. Jo, voilà, dat ass natierlech, dat ass meng Welt. US-Actrice Fletcher, weess ech net. Floss an der Schwäiz, weess ech net. Synonym ublocken. Iresche Sänger Phil Lynott vun Thin Lizzy natierlech, dat weess jo jiddwereen. Wat Saachen a kee Schaf. A kee Schaf, ja. All these things and no closet to put them in. Toutes ces histoires et pas de d'armoire pour les mettre dedans. US Disco Band Lips Incorporated. Franséisch, Lëtzebuergesch fir eng Lamp, Lut. Unique, eenzeg. Bon, wat hu mer da bis elo? Jo, AST, dat ass nach net ganz vill. Jugoslawesche Futtballist Dzajic, russesche Marxist, 1940 gestuerwen. Keng Anung. Éischt lëtzebuergesch Lycéesprofessesch, weess ech net. De gudde, vläicht, ah jo, de gudde Glaf, jo, dat weess ech. La bonne foi, ça rend séileg. Wéi nennt ee séileg op Franséisch? Oh, dat ginn ech awer kucken. Do you, do you, do you say, séileg. Béni, rend béni, comblé, radieux, blissful, ja. Ähm. Amerikaner si verbuede fir an Europa ze reesen. Ah sou. Mä, schreift d'Michèle, mä mär däerfe jo och net an Amerika reesen am Moment. Kann een och engem Meedchen de Kuerf ginn? Jo, richteg. Trotzki fir de Marxist. Trotzki. Merci. An hu mer och schonn den R. Voilà. Wësst der scho wat fir e Wuert et kéint sinn? Kucke mer nach aner Wierder. Lëtzebuerger Sproochmates, ech hat Iech jo vun eng Kéier hei scho vun him erzielt, de Lex Roth. Principis obsta, dat ass Latäin, zero medicina paratur. Dat heescht, am Däitsche seet ee wehret den Anfängen. Dat heescht, wann et ze spéit ass, ass et ze spéit. Quand c'est trop tard, c'est trop tard. Quand vous avez attrapé le virus, vous pouvez regretter, mais c'est trop tard. Once you, the damage is done, it's too late. It's too late, too late to apologize. Sinn all d'Kaze gro? Dat weess ech. Nuets. At night all the cats are grey. Walt Disney Figur Bram Bambi. Wou war déi dann? Wou ginn ech déi lo sichen? Do you, ah ja, Bambi. Voilà, Synonym fir al, se, Bambi mat mat i. Rather, éischter. Bon, hunn ech hei uewen nach Lëtzebuergesch-Englesch fir Ofbroch. Ried zur Lag vun der Natioun. Arena zu Tokio, Nippon Budokan. Lëtzebuergesch Sculptrice weess ech net. Tierkesche Ministerpresident weess ech och net. Ah, hei ass dem Alexandre säi Liblingssaz, Wie huet, brauch méi. Alexandre, dat weess du. An dann hunn ech hei nach e schwedeschen DJ, ech weess net, Floss an Ägypten, Bibel, Maria, Maria, I never be Maria Magdalena, jo. Haaptstad vum Equatorialguinea, Glécksspill, Lotto. Mee ech waarden op den Alexandre. Ech hätt gär, dass hie mer dat dote seet. Dat wësse mer, dat hu mer elo wéivill mol gesinn. No longer lives weess et och. Wie vill huet, brauch méi. Richteg. An da kucke mer, ech mengen, elo hu mer se awer alleguer, hein? Jo, do feelt de 4 nach, mee där wësst d'Wuert. Wee schreift dann als éischt d'Léisungswuert? Wou war dann de 4? Où était le quatre? Ah, ass en A. Den Nil, Floss an Ägypten. Hm, ah jo, 3 Buschtawen. Merci. Ween huet da lo, ah do steet et, do ass d'Léisungswuert, dat ass einfach. Also wa, wa, wann ee bis weess, ass et einfach. Ech hunn dat Léisungswuert geholl, well am Moment erliewe mer all eng Katastroph. Verschidde Leit, mengen ech, si sech dees net bewosst. Mä bon. Also wann der dann d'Léisungswuert hutt, da klickt der hei ënnen op Léisen. Der kënnt och op Feeler uweisen, wann zum Beispill eppes falsch ass. Ah, do ass awer näischt falsch. Nil, hunn ech dat falsch geschriwwen? Ah, statt, enfin, ech kucke mol, wat en dann léisen, wat en dofir steet. Ah, fir dat ass so, S-O-T, okay. Felicitatioun, Dir hutt d'Rätsel komplett geléist an Weider, ah jo, den Avicii, deen ass jo och schonn dout. Wie vill huet, brauch méi. Tadellos, flawless. Voilà, wann der dann op Weider klickt, da kommt der wouhinner? Op meng Internetsäit bonjour.lu an do hutt der dann all meng Bicher a Videoclippen an natierlech exercice.lu, grammaire.lu an erëm Zeréck op rtl, voilà, do sinn all d'Rubriken, di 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 di. Hu mer nach e bëssen Zäit? Jo, 10 Minutten, da maache mer nach d'Sproochespill. Dat ass méi schwéier, hein, d'Kräizwuerträtselen, mä et klappt awer, iergendswéi hu mer et awer fäerdeg bruet. E Sproochespill muss Äech mega ustrengen, wann der kuckt d'Resultat, et si lo nëmme méi d'Weltmeeschteren, jiddwereen huet 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, also keen huet e Feeler, alles korrekt, 10 vun 10, 10 Froen, 10 Punkten. Bon, d'Ginette, dat ass 1, 2, 3, 4 mol dran. Ech ech hat jo och gëschter mat der Klass gespillt, mee mär sinn net méi dobäi, mär sinn out. Ah dach, d'Sarah an d'Gisèle, déi sinn nach dran. Bon, also, wee wëll hëllefen? Beweegung, Akkusativ, de Pitti geet A, B, C, D. Do you, do you Saint-Tropez? Ech muss ophalen. Sangen ech ëmmer nëmmen dat geckegt Lidd do. Nee, wëllt kee mer hëllefen? C, Jo, de Pitti geet an d'Schoul, richteg. Dann Dativ, De Pitti sëtzt, Positioun. Musst der schreiwen zwee, hein? Vergiesst d'Ziffer zwee net, soss weess ech net, wou mer sinn. De Pitti sëtzt an der Schoul, richteg. Dann 3. Ah, de Passé composé vu briechen. Ma dat ass u sech net richteg. Dat ass net de Passé composé, dat ass de Participe passé, de Perfekt. Ech hunn de Stull gebroch, gebriecht, gebruch oder gebrach. Ee weess et. Fro Nummer 3. Jo, vergiesst net 3 unzeginn. Äh, nee. Wéi schreift mer dann déi richteg Äntwert? Nee, äh, nee. Ech hunn de Stull gebrach. Dann 4, hei ass ee Saz am Passiv, hie fëmmt net, hei gëtt net gefëmmt an hien huet net gefëmmt. Wat fir een ass am Passiv? Vergiesst d'Ziffer net, he, 4 an da musst der A, B, C. Jo, Michèle, gebrach. Allez, mir hunn d'Geschwë gepackt. Wee weess den Numero 4? De Passiv. Hie fëmmt net, hei gëtt net gefëmmt oder hien huet net gefëmmt. 4b, Richteg, hei gëtt net gefëmmt ass Passiv. Synonym vun duerchsiichteg, duerchsiichteg, Transzendent, transparent, Transaktioun oder transzendental? Hunn ech iech scho gewisen hei, dat ass vun rtl an dem Jérôme Lulling. Kennt der de Jérôme Lulling? An hei leeft d'Auerzäit. Dat heescht, wat der méi séier sidd, wat der méi Chancen hutt an den Hitparad ze kommen. Mee mär sinn erëm mega lues. Also de 5 huet nach kee mer geschriwwen. 5 B, transparent, jo, merci. Dann Numero 6, den Chuck Norris keeft en Haus zu Lëtzebuerg ouni en Prêt unzefroen, ouni e Prêt unzefroe, ouni e Prêt unzefroen. Der wësst, den Chuck Norris, dee mécht lauter onméiglech Saachen, he does all these incredible things and he even can buy a house in Luxembourg without a loan. Donc il peut même faire, il peut même acheter une maison au Luxembourg sans faire de prêt. C'est une blague, dat ass e Witz. Jo, also den Chuck Norris, Nummer 6, dat ass ABC. C, Katja, richteg. Ah, hei ass elo mega interessant. Wéi ass et elo richteg? Thematesch, thematesch, thematesch. Kritt et een E, zwee E, een H, keen H? Dat ass d'Fro Nummer 7. Jo, ween ass beim 7 ouni e Prêt unzefroen? Jo, Sarah, dat ass richteg. Jo, dat ass elo thematesch esou, mee Thema, dat gëtt mat zwee e geschriwwen. Thema kritt zwéin e, mee thematesch, well dat anescht betount gëtt, because the pronunciation changes, it only gets one e. That's very sophisticated, to say the least. Spréchwuert, une locution, Kënnt Zäit, kënnt Misär, Rot, Problem, näischt. Kënnt Zäit, kënnt näischt, dat ass och net schlecht. Also, kënnt Zäit, kënnt, avec le temps vient le conseil, with time comes the the advice, the right advice, the good idea, the good help. Jo, den 8, wéi wëlle mer e schreiwen? Kënnt Zäit, kënnt Rot. Jo, ech si raffinéiert, ech weess, Michèle. Kënnt Zäit, kënnt Rot. An dann hu mer hei d'Déckkäpp. Ah, da lauschtere mer déi. Da maachen ech hei den Toun kuerz aus, also Audio out. Hei zu Kanech um Golf um fofzéngte Lach, do huet dee geübte Golfer de Golfball net Richtung Green geschoss, mee iwwer den Drot a vun do aus ass de Ball op d'Strooss geflunn. En ass zweemol op der Strooss opgesprongen an du huet en e Bus getraff, dee just do laanscht gefuer koum a vum Bus ass de Ball erëm zeréck op de iwwer den Drot op de Green geflunn a flatsch an d'Lach eran. An du hunn deem anere seng Golfpartner sech gekuckt an du sot deen een, Wéi mëss du dat? Sot deen anere, Ganz einfach, ech kennen de Busplang auswenneg. Also hie spillt super gutt Golf an de Witz ass eben, hie spillt esou gutt Golf, datt de Ball am Bus lant. Firwat lant de Ball am Bus? Well hien de Busplang auswenneg kannt. He knows the bus, he knows the the agenda of the bus by heart, il connaît le le plan du bus par cœur, les horaires du bus. Jo, an dann zum Schluss, dat ass eng rtl.lu-Iwwerschrëft vum 17 Juni, also virun 10 Deeg, an do stoung eng Zort Party, Summerfest, Maart, Kiermes amplaz vun der Schueberfouer. Also, wat gëtt elo déi nei Schueberfouer am August? Am August, an engem, an engem Mount, an engem gudde Mount fänkt jo d'Schueberfouer un, awer si ass dës Kéier anescht. A wat wëllen d'Leit dës Kéier? Eng Zort Party, Summerfest, Maart oder Kiermes? Jo, de Bus Timetable. Richteg Sarah, si wëllen eng Zort Summerfest dës Kéier. Also et gëtt keng risegrouss Schueberfouer, mee méi e Summerfest, eng Summerparty. Voilà. An dann als Numm tippen ech an Videochat 27. Oh, ech maache léiwer esou, net dass do eppes schif geet. An da maachen ech hei Z. An dann ech confirméieren a verschécken. An da kucke mer. 10 vun 10! Bravo! Ween ass da frou? D'Banannefamill natierlech. De Pitti geet an d'Schoul. De Pitti sëtzt an der Schoul. Briechen, gebrach, hei gëtt net gefëmmt, transparent, ouni e Prêt unzefroen, thematesch, kënnt Zäit kënnt Rot, de Busplang, eng Zort Summerfest amplaz vun der Schueberfouer. Voilà, léif Frënn, komme mer och an d'Hitparad. Ta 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 ta. Nee, nee, mir sinn net dobäi. Net gepackt. Firwat? Mir waren ze lues. We were too slow. Sarah a Gisèle sinn ëmmer nach dobäi. Felicitatioun. Tigran, D'Leit déi Golf spillen benotze kee Bus, oder? Wahrscheinlech net. Dat ass och e Witz. Dat ass alles e Witz. The whole thing is a joke. Funktionéiert net. Den Alexandre schreift awer, de Jean-Claude Van Damme ass méi staark wéi den Chuck Norris. Dee keeft en Haus ouni e Prêt. Eise gudde Gendarme, äh, gudde Jean-Claude Van Damme keeft en Haus zu Lëtzebuerg, ouni ze wësse wat e Prêt ass. Nee, de Jean-Claude Van Damme, dee keeft en Haus zu Saint-Tropez, ouni e Prêt. Den Chuck Norris zu Lëtzebuerg ouni e Prêt. Voilà, léif Frënn, ginn ech zeréck enker op Saint-Tropez. Ah, wonnerschéin. Wéi vill Auer ass et elo? Maja, kuckt ech kuerz. Hey, 10 Auer, pünktlech, Terminus. Dann, ech erënneren Iech drun, exercice.lu, grammaire.lu. Jo, et ass ëmmer nach de Jérôme Lulling Videochat. Muer ass Sonnden, 21 Auer. Géing mech freeën, wann der erëm dobäi wiert. So, I'd be happy if you come back, don't forget me. Oder der kuckt am YouTube Archiv. Wann der eng Iddi hutt, wann der en Text wëllt analyséieren oder e Videoclip wëllt schécken oder eng Audiosdatei, kënnt der mer se jo schécken, da kënne mer dat hei behandelen. Wann net, da maan ech erëm Aktualitéit, Sproochespill, Grammaires-Exercice, iergendeppes fënnt een ëmmer. Pdf, Artikelen. Voilà, Sarah, du bass ganz léif, ëmmer fir eis do, richteg. Mä ech soen Äech villmools Merci, ja, Dir hutt mer immens vill gehollef all déi Zäit. Gär geschitt, Katja. An wéi gesot, hoffentlech bis moar, wann net, dann eben d'nächst Woch. Hoffentlech bis muer um 21 Auer. Nuecht! Ah, ech weisen iech nach de, den, äh, de Banannejupp. Jo, en ass och do. An äh, de Scroller. Ha, ech schonn e Scroller hunn. Schéinen Owend. Gär geschitt, Olga. Merci fir d'Blumm. Där sidd déi Bescht. Ha. Nuecht. Au revoir.